Tangsalni salo yaksi bodolni kainwi motha GMP tei TYF Omorpur bwkhaste motha bai kaichidok sanmung tei Dalak sub zonal o sanmung bwlai rwlaikha. Oro kok narakha TYF Omorpur sub division ni tangphang Subhash Debbarma. Bureau Report, Tripura Update 24/7. ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। GMP TYF নারী সমিতি ভাই কংগ্রেস তিনি গণতন্ত্র প্রতিষ্ঠানে দলে দলে যোগ দে। GMP TYF নারী সমিতি ভাই কংগ্রেস তিনি গণতন্ত্র প্রতিষ্ঠানে দলে দলে যোগ দে। Ani dabini bagwi tini গণতন্ত্র প্রতিষ্ঠানে দলে দলে যোগ দে। Ani manthaini bagwi tini গণতন্ত্র প্রতিষ্ঠানে দলে দলে যোগ দে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। GMP TYF নারী সমিতি। GMP TYF নারী সমিতি জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। পরিবারের অনুকূল থেকে 7500 টাকা মাসিক ভাতা মারা নাই। পরিবারের অনুকূল থেকে 7500 টাকা ভাতা মারা নাই। একেশ্বরবাদ চলে নাই। একেশ্বরবাদ চলে খা। 50,000 চাকরি নানানি কামড়ে ত্রিপুরা সরকার কর্মচারী দাবি দাবি মাসুক নাই। একেশ্বরবাদ চলে নাই। একেশ্বরবাদ চলে খা। পুরা ভাতা 2000 টাকা খাই নানানি কামড়ে দাবি দাবি মারা নাই। একেশ্বরবাদ চলে নাই। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। GMP TYF কবজা তিরিন গণতন্ত্র প্রতিষ্ঠানে দলে দলে যোগ দে। GMP TYF কবজা তিরিন গণতন্ত্র প্রতিষ্ঠানে দলে দলে যোগ দে। GMP TYF কবজা তিরিন গণতন্ত্র প্রতিষ্ঠানে দলে দলে যোগ দে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। দফা দাবি না তুই তিরিন গণতন্ত্র প্রতিষ্ঠানে দলে দলে যোগ দে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। দুনিয়ার মাস্টার। ইনকিলাব। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। Chini dabi nangmani dabi, e dabi no mare nai. Chini dabi nangmani dabi, e dabi no mare nai. Bosor 50,000 chakri ni samani jangkata Tripura sarkar jawab mare nai. Bosor 50,000 protishruti mani chakri jangkata Tripura sarkar jawab mare nai. Jawab chole nai. Jawab chole nai. Tripura sarkar ni minister tumani bagwi mani ya Biplab sarkar jawab mare nai. Borok no bikriti khaimani Biplab sarkar dati dati mam thak nai. Jawab chole nai. Jawab chole kha. Reservation tei thung thongmani no dati dati mam thak nai. Totally no satai khaite khaite, nini satai khaite khaite, khai siri ri baikha. Je Bamfront sarkar age 31% roster mani mani, o roster no porjonto tabuk mwthangwi nini Kokborok no Bamfront sarkar ador khai jotno khai university jora chalu khaikha, othocho ei sarkar chini Kokborok bhasha no mwthangte mwthangte tabuk swmai rani je chini selam thangwi tongkha. Ar chini Tripura rajyoni chini sanskriti, chini Tripura rajyoni hukumu mukumu no swkmawi tabuk chwngno rwgwi rani chesta khai tongkha. Chini Tripura rajyo duita bhasha swikriti manjak, kaisa wngkha Bangla bhasha, kaisa wngkha Kokborok. Tei chini Tripura rajyo o Kokborok bhasha no swkangma baio chwngno tabuk tei kaisa jaga o ba jati bai jati no chwngno lorai kherina bagwi Chakma bhasha no sorkari bhasha hinwi kaisa pogwi rikha ei rajyoni sorkar. Tei chwng tei kaisa nukpikha, ei rajyo sorkar wngmani sathe sathe nini Tripura rajyoni Tiprasani hukumu mukumu chini baiya mamita rokno chini luku sanskriti riyawi bong chwngno tam rwkha Bishnupriya, Bishnupriya chini luku sanskriti omo hai khe tabuk boi rogo tisa. Chini Tiprasa bai Tiprasani bisingo chwngno walai rinani chesta khai tongkha ei tabukni kwtal sorkar. Boni birudde chwng jotono bachawi lorai khaiya hwnkhe agami dino chini ei Tripura rajyo teibo haino mwnakma o thang painai. Haini bagwi chwng ei gonotontro no mwthangwi narwknani bagwi tini je apna songro kuthumkha, aboni bagwi apna songno chobani hambai yapharo. Tei chobani